Helo na, Mari Grug dwi, a nawr dwi'n mynd i ddarllen stori i chi. A'r stori dan sylw yw Blaned Arbennig Harri. Gobeithio newch chi fwynhau. Roedd Harri mewn tymer ddrwg. Roedd e'n teimlo'n ddiflas iawn ac yn anhapus. Doedd e ddim eisiau mynd am bicnic i'r parc. Roedd e eisiau chwarae ei hoff gêm fideo, Blaned Mawrth. Credai Harri fod y blaned mawrth yn blaned llawer mwy diddorol na'r Ddaear. Edrychodd Harri o'i gwmpas. Does dim byd i'w wneud yn y parc. Lle diflas iawn ydy'r Ddaear. Yn sydyn, clywodd sŵn rhyfedd. Doedd e ddim wedi clywed sŵn fel hyn o'r blaen. Edrychodd o'i gwmpas. Edrychodd i fyny ac i lawr. Edrychodd i'r chwith ac i'r dde. Edrychodd y tu ôl ac o'i flaen. O ble mae'r sŵn yn dod? Tybed pwy sy'n gwneud y sŵn? Gyfynnodd Harri i'w hunan. Yna gwelodd rhywbeth du ar y llawr o flaen y goeden. Rhedodd i weld beth oedd yno. Aderyn bach oedd yno. Dyna rhyfedd, meddyliodd Harri. Doedd e ddim yn hedfan i ffwrdd. Fel arfer, byddai adar yn hedfan i ffwrdd pan byddai Harri yn mynd yn agos atyn nhw. Gwelodd Harri ddarn o blastig ar droed yr aderyn. Roedd yr aderyn yn sownd. Tynnodd Harri'r bag plastig i ffwrdd yn ofalus ac fe hedfanodd yr aderyn bach. Diolch, diolch, crwciodd yr aderyn wrth hedfan i ffwrdd. Penderfynodd Harri roi enw i'r aderyn. Enwodd e yn Arthur, yr aderyn bach du. O ble dath y bag plastig, mam? Gyfynnodd Harri wrth fynd yn ôl at ei fam. Dyma beth sy'n digwydd pan mae sbwriel yn cael ei daflu ar y llawr, atebodd ei fam. Rhaid i ni ofalu am anifeiliaid ac adar ar y Ddaear. Mae'r Ddaear hefyd yn perthyn i'r anifeiliaid a'r adar. Rydym yn rhannu'r Ddaear gyda'r anifeiliaid a'r adar, esboniodd ei fam. Roedd Harri yn dechrau mwynhau ei hun yn y parc wedi'r cyfan. Tra roedd ei fam yn paratoi'r picnic, penderfynodd Harri ddringo coeden. Gwelodd Harri lawer o bethau diddorol o ben y goeden. Gwelodd Arthur, yr aderyn bach du, yn hedfan o un goeden i'r llall. Gwelodd hwyed yn nofio yn y llyn. Gwelodd ddefaid a gwartheg yn y ceiau. Yn y pellter, gwelodd y traeth a'r môr. Dechreuodd Harri feddwl. Pwy sydd wedi creu'r blodau? Pwy sydd wedi gwneud y mynydd a'r môr? Pam nad yw popeth yn aros yr un fath? Pam mae pethau yn newid ac yn symud? Sut mae'r blodau'n gwybod pryd i dyfu o flwyddyn i flwyddyn? Efallai nad oedd y blaned mor ddiflas wedi'r cyfan. Harri, ble wyt ti? Direg a picnic, gweiddodd ei fam. Roedd Harri eisiau bwyd ar ôl iddo ddringo coeden. Roeddwn yn teimlo'n falch iawn ar ben y goeden, dywedodd Harri. Roedd popeth i weld mor fach. Dy fod yn fach, rwyt ti'n bwysig ac yn arbennig. Rhaid gofalu am bopeth yr holl bethau byw, bach a mawr sydd ar y Ddaear. Maen nhw i gyd yn helpu i wneud y Ddaear yn lle arbennig i fyw. Mae'n bwysig parchu popeth ar y Ddaear, meddai ei fam. Pam fod rhaid i ni fynd â phopeth adre, gyfynnodd Harri i'w fam. Mae sbwriel yn gallu bod yn beryglus iawn i anifeiliaid. Wyt ti'n cofio beth ddigwyddodd i'r aderyn bach du? Holodd ei fam. Os ydyn ni'n gadael sbwriel ar ôl, rydyn ni'n llygru'r Ddaear. Rhaid i ni barchu'r Ddaear. Dim ond olion troed ddylen ni gadael yn y parc, dywedodd ei fam. Beth ddylen ni ei wneud gyda'r sbwriel? Gyfynnodd Harri. Fe ddywedai wrthi ti ar ôl cyrraedd adre, atebodd ei fam. Pam yn rhaid i ni gerdded, mam? Pam nawn ni yn y car, mam?
cwynodd Harri wrth gerdded adre o'r parc. Mae ceir yn creu nwyon sy'n gallu achosi llygredd a gwneud yr aer yn fudur, ac mae hynny'n gallu lladd planhigion a choed. Felly, os ydym yn defnyddio llai o'n ceir, rydym yn achosi llai o lygredd ac hefyd yn defnyddio llai o danwydd. Wrth wneud hyn, byddwn ni'n arbed tanwydd yn hytrach na'i wastraffu. Hefyd, mae'n dda i bobl gadw'n heini a cherdded yn yr awyr iach, atebodd i fam. Mam, beth wnawn ni gyda'r sbwriel? Gyfynnodd Harri ar ôl cyrraedd adre. Fe wnawn ni ailgylchu'r gorchydd papur a'i roi yn y bin papur, atebodd ei fam. Fe wnawn ni daflu'r croen banana a chrystiau'r brechdannau i'r bin compost. Fe fydd y mwydod yn ei defnyddio i wneud pridd, ac felly dydyn ni ddim yn gwastraffu o gwbl, esboniodd ei fam. Fe wnawn ni ail ddefnyddio'r bag plastig i gael y picnic tro nesa, eglurodd ei fam. Wrth wneud hyn, rydym yn gwastraffu llai ac yn helpu i ofalu am y blaned. Tra roedd Harri yn brwsio ei ddannedd y noson honno, atgoffodd ei fam ef i gau'r tap. Pam yn rhaid i fi gau'r tap bob tro, mam? Gyfynnodd Harri. Mae'n bwysig gofalu am y dŵr yn ein byd. Rhaid cofio peidio gwastraffu dŵr. Mae dŵr y Ddaear yn bwysig iawn. Rydyn ni'n rhannu'r dŵr gyda phopeth byw ar y blaned, eglurodd ei fam. Penderfynodd Harri gau'r tap bob tro wrth frwsio ei ddannedd wedi hyn. Doedd e ddim eisiau bod yn hunanol a gwastraffu dŵr. Cyn mynd i wely yn noson honno, aeth Harri i'r ystafell fyw a diffodd y gêm consol. Wrth adael pethau ar stand-by, rydym yn gwastraffu yni. Doedd e ddim eisiau gwastraffu yni. Roedd e eisiau helpu i warchod y blaned. Edrychodd Harri ar y glob yn ei ystafell wely. Roedd cymaint mwy i'w ddysgu am y byd. Fy nghyfriffoldeb i ydy gofalu am y Ddaear, meddyliodd Harri wrth ei hunan. Yn noson honno, breuddwydiodd Harri ei fod wedi ennill gwobr am ofalu am y Ddaear, y blaned arbennig. Ydy, mae'r Ddaear yn arbennig, a dyma le rydyn ni'n byw, dywedodd Harri wrth ei hunan. Gobeithio i chi fwynhau'r stori, a gai ddymuno Nadolig llawen iawn i chi gyd.